Nehemiah tung ta hang ei. Nehemiah, the book of Nehemiah. Thupatna, Nehemiah laibu khen li kisuah thei hi. Khatna, Persia gambup a uk kumpipa in ama khutnuai-ah Judah gam a uk sawn dingin a sawl Nehemiah a ciahna thu. Nihna, Jerusalem kulhpi a kician phatkikna thu. Thumna, Ezra in a thupitakin Pasian thukham a simna le a mite in a mawhna uh a pulakna thu. Lina, Judah gam a ukpa hihna tawh Nehemiah in a sep a tuamtuamte. Hih laibu sungah a ciaptehhuai thu khat in Nehemiah in limtakin Pasian a muanna le thu a nget zelzelna thu ahi hi. Jerusalem ading Nehemiah thungetsakna. Khatna, Hakaliah tapa Nehemiah thugen hih bang ahi hi. A kum 20na Kislev kha sungin kumpi khuapi Susa ah ka om laitakin ka sanggampa Hanani le midang pawlkhat Judah gam panin hong tung uh hi. Tua ciangin keimah in Jerusalem khua thu le sal a matna panin a suakta ahi a omsuak Judah mite thu tawh kisai amaute kiangah ka dong hi. Salsuahna panin a suakta tua gama om suakte in haksatna lianpi le maizumna a ngahna uh le Jerusalem kulh kicimin kulh kongpite mei in a kattumna thu a hong gen uh hi. Hih thu ka zak ciangin tusukin ka kap nilo a, ni tampi sung antangin vantung Pasian kiangah thu ka ngen hi. Ka thungetna ah, Aw vantung Pasian Topa, nang hong itin na thupiakna a zuite tungah thuciamna limtakin a zui a lian a kihtakhuai Pasian aw, Israel mi ahi na nasemte tangin sun le zanin kong thunget nilohna a ngai dingin na bil hong ngat inla, na mit hong hak in. Nangma tungah ko Israel mite ka khelhna uh, keima le ka pu ka pate zong ka khelhna uh ahi ka mawhnate uh kong pulak uh hi. Nangma tungah kong khial khin uh a, na nasempa Moses tungah na piak ahi thupiaknate, thukhamte le ngeina kipte ka zui kei uh hi. Na nasem Moses tungah na cihtak kei uh leh minam dangte lakah kong thehthang ding hi. Ahi zongin kei kiangah hong ciah kikin ka thupiaknate zui-in na nasep uh leh leimong dongah a kithehthangsa na mite uh kaikhawmin keima min om nadingin ka teelnasa munah amaute ka ciahpih ding hi, ci-a na thugen hong phawk kik in. Topa aw, amaute pen na vangliatna le a thahatna khut tawh na hotkhiatsa na nasemte le nangma mite ahi uh hi. Keima hong thungetna le nangma min a zahtak nuam na nasemte thungetna na bil hong ngat in. Tu-in kei tungah mavanna hong pia inla, kei tungah hih kumpipa hong miginna ding lungsim hong guan in, ka ci hi. Tua hun laitakin kei pen kumpipa an a piapa ka hi hi. Nih, Jerusalem ah Nehemiah kisawl. A lian nihna, kumpi Artaxerxes kum 20na Nisan kha sungin khatvei a lenggahzu a beisa in a om khit ciangin la in kumpipa ka pia a, ama mai-ah ka om laitakin ka mai a khing hi. Amah in, "Cin lopi in, bang hangin na mai khing ahi hiam? Na dahna khat om hi ding hi," hong ci hi. Tua ciangin lau mahmahna tawh kumpipa ka dawng a, kumpipa nungta tawntung in, ka pute ka pate a kivuina khuapi segawp a, a kongpite kangtum ahih ciangin mai khing loin bangci om theih ding ka hi hiam, ka ci hi. Tua ciangin kumpipa in kei tungah, "Bang hong ngen nuam na hi hiam?" hong ci hi. Kei zong ka lungsim tawngah vantung Pasian kiangah thu ka ngen a, tua khit ciangin kumpipa dawngin, "Kumpipa, na lung a kim a, ding na sak leh ka puahphat kik theih nadingin Judah gam sung ka pute ka pate a kivuina khuapi ah nong paisak nading kong thum hi, Topa," ka ci hi. Tua ciangin kumpipa in kumpinu a gei-ah tukawmin, "Bangtan vei sawt dinga cik ciangin hong ciah kik thei ding na hi hiam?" ci-in hong dong hi. Tua ahih ciangin kumpipa in ka ngetna hong thukimpih a, kei zong ka ciah kik ding hun ka gen hi, hun ka gen hi. Tua ciangin kumpipa kiangah, "Kumpipa, na thukim leh Judah gam ka tun dong amaute in hong paisuaksak theih nadingun Euphrates gungal gam sung a uksawn mite ka piak ding laikhakte le biakinn huh nading, mun muanhuai kongpi ding, khuapi kulh ding le ka om nading inn lam nadingin sing hong piak theih nadingin kumpipa tulak a kem Asaph tungah piak ding laikhak zong kei tungah hong pia in, ka ci hi. A dik ka Pasian in kei hong ompih ahih manin kumpipa in ka ngette hong pia hi. Tua ahih ciangin Euphrates gungal gam a uksawn mite kiang ka tung a, kumpipa laikhakte amaute tungah ka pia hi. Kumpipa in galkap mangte le sakol galkapte kei hong khasak hi. Ahi zongin Israel mite phattuam nading a sem dingin mi khat a paina thu Horonaim khuami Sanballat le Ammon mi Sala hi. Tobia in a zak uh ciangin nakpitakin lungkim lo uh hi. Kulh ciangkik dingin hanthawn. Jerusalem khua ka tun ciangin ni thum sung ka tawlnga hi. Tua ciangin zanin vakkhia in mi tawmkhat ka tonpih hi. Ahi zongin Jerusalem a dingin ka bawlsak ding ka Pasian in ka lungsimah hong suahsak thu kuama kiangah ka gen kei hi. Keima tuanna sim lo ganhing dang ka kizuisak kei hi. Kuam kongpi tawnin gulpi tuikhuk len ni-in kongpi lamah ka pai a, a kicimsa Jerusalem kulhpi le mei in a kattumsa kongpite ka en hi. Tua ciangin tuinak kongpi le kumpipa bualah ka paisuak hi. Ahi zongin ka tuanna ganhing a paisuak theih nading mun om lo hi. Tua hi a, a zanpi mahin kuam lampi ah pai-in khuapi kulh ka vel hi. Tua ciangin kuam kongpi mah tawnin khuapi sungah ka lut kik hi. Tua hi a, khuasung upate in ka paina mun ahi a ka sep ahi zongin thei lo uh hi. Bang hiam cihleh hih nasep tavuan a la ding Judah mite, siampite, uliante, khuasung upate le a dangte tungah ka gen nai kei hi. Tua ciangin amaute kiangah, i lungkhamna thu na thei uh hi. Jerusalem a siasa in omin a kongpite mei in kangtum hi. Hong pai un, zahkona i ngah nawn loh nadingin Jerusalem kulh ciang pha ni, ka ci hi. Tua ciangin a dik ka Pasian in kei hong ompihna le kumpipa in kei tungah hong gen thute zong amaute tungah ka gen hi. Tua ciangin amaute in, tu-in nasep kipan pah ni, hong ci uh hi. Tua ahih ciangin lawm mahmahna le ngimna hoih tawh nasep a kipan uh hi. Ahi zongin Horonaim khuami Sanballat, Ammon mi Sala hi, Tobia le Arab gam mi ahi Gesem in tua thu a zak uh ciangin kote zahpihna le simmawhna tawh hih nasep uh bang ahi hiam? Kumpipa lehpan na hi uh hiam, hong ci uh hi. Tua ciangin amaute dawngin, vantung Pasian in ka ma uh hong telhsak dinga ko ama nasemte in nasep a kipan ta ka hi uh hi. Note in ahih leh Jerusalem tawh kisai-in thu na neih theih nadingun bangmah kimematna na nei kei uh hi, ka ci hi. Puahphat ding munte a lian thum. Tua ciangin siampi lianpenpa Eliasib le a siampipihte in nasep kipanin tukongpi a bawl uh hi. Amaute in a khuamte le a zawlte bawlin a kongkhakte bulh uh hi. Amaute in 100 tausang ciang banah Hananel tausang dong sem uh a, tua ciangin Pasian tungah ap uh hi. A zomah Jeriko khuamite in sem uh hi. Amaute zomah Imri tapa Zakur in sem hi. Tua ciangin Hasena tapate in ngasa kongpi bawl uh hi. Amaute in a zawlte khungin kongkhakte a kalhna bulh uh hi. Amaute zomah Hakkoz tapa Uriah a tapa Meremoth in ama khawk sung pua hi. Tua zomah Mesezabel tapa Berekhia a tapa Mesulam hi a, tua zomah Bana tapa Zadok in pua hi. A zom kikah Tekoa khuamite in pua uh a, ahi zongin ama uliante in a tote uh sawl bangin sem nuam lo uh hi. Tua ciangin Phiesa tapa Joiada le Besodia tapa Mesulam in Jesana kongpi pua uh a, a zawlte khungin a kongkhakte a kalhna bulh uh hi. Amaute zomah Gibeon le Mizpah khuami ahi Gibeon mi Melatia le Meronoth khuami Jadon in Euphrates gun galgam a uksawnpa zum dong pua uh hi. Tua zomah khamsekpa Harhaia tapa Uzziel in pua a, a zomah paknamtui bawlpa Hanania in pua hi. Amaute in kulh zai ciang dong a ngeina bangin Jerusalem bawl kik uh hi. Amaute zomah Jerusalem gamphel khat a uk Hur tapa Rephaiah in puah hi. A zomah Harumaph tapa Jedaiah in ama inn maisan teng puah hi. Tua ciangin a zomah Hasabneiah tapa Hattush in puah hi. Haram tapa Malkhijah le Pahath Moab tapa Hasshub in meikhuk tausang a huam khawk dang khat sung puah uh hi. Amaute zomah Jerusalem gam a phel khat a uk Hallohesh tapa Shallum in a tanute tawh a puah uh hi. Hanun le Janoah khua teng mite in kuam kongpi puah uh hi. Amaute in tua kongpi bawl pha in a kongkhakte a kalhna bulh uh a, nin kongpi ciang dong pi 1500 sung kulh a puah uh hi. Beth Hakkerem gam a uk Rekhab tapa Malkhijah in nin kongpi puah a, tua kongpi bawl pha in a kongkhakte a kalhna a bulh hi. Mizpah gam a uk Kol-hozeh tapa Shallum in tuinak kongpi puah a, tua kongpi bawl pha in a kongkhakte a kalhna bulh hi. Tua ciangin amah in kumpipa huan gei-a kulh cianga David khuapi pan a hong paisuk kahlei ciang dong a sem hi. Ama zomah Batzur gam phel khat a uk Azbuk tapa Nehemiah in David hansan ciang a kibawl tawmbual le galkap inn ciang dong puah hi. Ama zomah a puah Levi mite Bani tapa Rehum hi a, ama zomah Keilah gam phel khat a uk Hashabiah in ama gam tangin puah hi. Ama zomah a puah a behte Keilah gam phel khat a uk Henadad tapa Bavvai in puah hi. A zomah Mizpah gam a uk Jeshua tapa Ezer in a kiu a galvan koihna kahtohna san khawk khat puah hi. Ama zomah Zabbai tapa Baruch in a kiu panin siampi lianpenpa Eliashib inn kongkhak ciang dong khawk khat sung puah hi. Ama zomah Hakkok tapa Uriah a tapa Meremoth in Eliashib inn kongkhak panin Eliashib inn mong ciang dong khawk khat sung puah hi. Ama zomah Jerusalem kim nai-a om siampite in puah uh hi. A zomah Benjamin le Hasshub in amau inn maisan puah uh hi. A zomah Anania tapa Maaseiah a tapa Azariah in ama inn gei san teng puah hi. Ama zomah Henadad tapa Binnui in Azariah inn panin a kiu le kulhkiu ciang khawk khat sung puah hi. Uzai tapa Palal in a kiu galsan teng le kumpipa inn panin hong dawkkhia zumcingte omna ahi tausang tungnung teng puah hi. Ama zomah Parosh tapa Pedaiah in nisuahna lam manawhin tui kongpi galsan ciang le tausang dawk puah hi. Ama zomah Tekoa khuami in a lian tausang dawk panin Ophel mual bokulh ciang khawk dang khat sung puah uh hi. Sakol kongpi tungsan teng ahih leh siampite in amau inn maisan ciat puah uh hi. Amaute zomah Immer tapa Zadok in ama inn maisan puah hi. Ama zomah nisuahna kongpi a cing Shekaniah tapa Shemaiah in puah hi. Ama zomah Shemaiah tapa Hananiah le Zalaf tapa gukna Hanun in khawk dang khat sung puah uh hi. Ama zomah Berekhia tapa Mesullam in ama inn dei maisan teng puah hi. Ama zomah khamsekpa Malkhijah in kikaikhopna kongpi maisan a om biakinn nasemte inn le sumbukte inn ciang le a kiu a inn dei tungnung ciang dong puah hi. Tua ciangin khamsekte le sumbukte in a kiu a inn dei tungnung le tu kongpi kikal a puah uh hi. Nasemte in amau a langpangte vil kawm. A lian li. Sanballat in kote kulhcianna thu a zak ciangin lungkim loin heh mahmah a ko Jew mite hong zahko hi. Amah in a kikholhpihte le Samaria galkapte kiangah, hih Jew mi niangnuangte in hih Hih mi Jew niangnuangte in bang hih ding a kipan ahi uh hiam? Hih muna bawlpha dinga kingaihsun ahi uh hiam? Biakpiakna hangin a nasep uh ni khat sungin zo dingin kilamen ahi uh hiam? Amaute in a kangtumsa nin bulomtang panin suangtum bawl kik thei ding ahi uh hiam? Ci hi. Ama kiangah a om Ammon mi Tobia in amaute in bangbang ciang taleh amau kulh cian tungah ngia khat kah leh kicim lel ding hi, ci hi. Tua ciangin keimah Nehemiah in thu ka ngenna hong za in, kote Pasian aw, kote hong kisimmawh hi. Kote hong zahkona amau lu tungah le tuksak inla, gamdang khatah salsuakin mi bawlsiatin amaute omsak in. Amaute in a langtangin kulh ciangte mai-ah nang hong hehsak uh ahih manin amau mawhna maisak kei in, a ciaptehna panin zong a mawhna uh sumit kei in, ka ci hi. Tua ahih ciangin kulh ka ciang uh a nasep a kim ciang bang kizo hi. Mite in utna lungsim tawh sem uh hi. Ahi zongin Sanballat, Tobia, Arab mite, Ammon mite le Ashdod mite in Jerusalem kulh cian nasep kizom suakin kulh bang teng huk ding a kipat khitna thu a zak uh ciangin heh mahmah uh hi. Tua hi a, Jerusalem hong simin buaina a piangsak dingin amaute kipawlin vaihawmna khat nei uh hi. Tua ahih ciangin ka Pasian uh tungah thu ka ngen uh a, amaute a en dingin sun le zanin galvil ka koih uh hi. Tua ciangin Judah gam mite in nasemte a tha uh zaw ta a, ahi zongin nin tampi om lai hi. Eima tha tawh kulh cian i zo ngei kei ding hi, hong ci uh hi. Tua ciangin Tua ciangin ka galte un amau phawk lo kalun amaute lakah pai-in i that ding a, a nasep uh i beisak ding hi, hong ci uh hi. Amaute lakah a teng Jew mite khuapi sungah hong pai ciangin ka galte uh a omna khempeuh ciat panun hong pai-in kote hong simna ding thu sawm vei tak hong hilhkhol uh hi. Tua ahih ciangin kulh nunglam mun niam penna mun awng tengah a namsa uh, a teipi uh le a thal uh tawh a innkuankuan un ka mite ka pangsak hi. Mite launa ka muh ciangin uliante, mi ukte le mi khempeuh tungah amaute kihta kei un, na sanggamte, na tapate, na tanute, na zite uh le na inn na lote uh adingin hong dosak a lian a kihtakhuai Topa phawk un, ka ci hi. Amau hong sawmna thu kote in ka phawkna uh le Pasian in amau geelna a suksiatna thu ka galte un thei uh hi. Tua ahih ciangin ka nasepna ciat uh kulh tungah ka vekpi un ka kuan kik uh hi. Tua hun a kipanin ka khut nuai-a om mite kimkhatin na sem a, kimkhatin a teipite, a lumte le a thalte uh tawi-in sikpuan silhin ding uh a, uliante in kulh a ciang Judah mi khempeuh uk uh hi. Kulh a cian dingna a nawn mite in a khut langkhat uh ah a vanpuak uh lengin a khut langkhat uh ah gal hiam tawi uh hi. Kulh ciangte in na a sep kawmun a kawng ciat uh ah a namsa uh kuah uh hi. Pengkulh tumpa ahih leh keima kiangah om hi. Tua ciangin mi liante, mi ukte le mi khempeuh tungah i nasepna lian a zaipi takin huam hi. Eite kulh tungah kikhen in khat le khat i kigamla hi. Pengkulh Eite kulh tungah kikhen in khat le khat i kigamla hi. Pengkulh kitum na zakna peuhpeuh panun ko kiangah hong kikhawm un, i Pasian in eite adingin hong dosak ding hi, ka ci hi. Tua hi a, nisimin khuavak a kipanin nitak aksi suah dong mi kimkhat in teipi tawi-in mi kimkhat in na ka sem uh hi. Tua hun mahin mite kiangah zanin galvil sunin na semin hong om theih nadingun mi khempeuh na nasemte ciat uh tawh Jerusalem khua sungah hong giak un, ka ci hi. Tua hi ciangin keima a kipan ka behte, ka nasemte le kei hong cingte a kuamah peuh puansuah man om loin mi khempeuh in ka khut uh ah galhiam ka tawi den uh hi. Summet piak kiphiat. A lian 5. Tu-in mi nautang numei le pasalte in a Jew mipihte uh tungah lungkim lohna kam hong gingsak uh hi. Mi pawlkhatte in an lei nadingin a tanute uh le a tapate uh a piakna thu hong gen uh hi. Pawlkhatte in kialtun huhau in an lei nadingin a lote, a lenggah lote le a innte uh a piakna hong gen uh hi. Pawlkhatte in kumpipa tungah siah piak dingin a lote uh le a lenggui lote uh khamin a piakna uh hong gen uh hi. Amaute in, kote pen ka beite uh mah bangin ci le sa kibang hi-in ka naupangte uh zong amau naupangte mah bangin a hoih hi napi-in ka tanute uh le ka tapate uh sawlsuak dingin ka phum uh hi, ka phum uh hi. Ka tanute uh pawlkhat zong sawlsuak khin a, ka lote uh le ka lenggui lote uh midangte a suak khin ahih manin amaute tat nadingin ka hih zawh uh bangmah om lo hi, hong ci uh hi. Amaute kikona le hih thute ka zak ciangin ka heh mahmah hi. Kei zong hih thu limtakin ka ngaihsun a, tua ciangin uliante le thukhente ta-in amaute kiangah, no le no leiba manin salin na kila uh hi, ka ci hi. Amaute nakpi takin ta-in minam dangte tungah sal a kizuaksa i Jew mipihte ahi zo zahzah in i tan kik hi. Tua hi napi-in note in na mipihte uh na zuak uh a, tu-in amaute i tat kik ding hi zel hi, ka ci hi. Amaute pau loin om uh a, a gen ding mel uh thei lo uh hi. Tua ciangin keimah in, note gamtatna hoih lo hi. I gal ahi minam dangte zahkona i ngah loh nadingin i Pasian zahtakna tawh na gamtat ding uh kilawm hi. Kei le ka beete le ka nasemte in zong an le sum leitawi-in ka piakhia uh hi. Leiba manin mi kilakna phiat ni, leiba manin mi kilakna phiat ni. Tuni mahmah in a lote, a olive lote, a innte uh le a metin na lak uh sum, an, lenggahzu le sathaute amaute tungah pia kik un, ka ci hi. Tua ciangin amaute in, hihte khempeuh ka pia kik ding uh a, amaute tung panin bangmah ka kal nawn kei ding uh hi. Na gen bangin ka gamta ding uh hi, hong ci uh hi. Tua ciangin siampite ka sam a, a ciamsa bangun a gamtat nadingun siampite mai-ah kiciamna ka bawlsak hi. Tua ciangin kei zong ka puan singin hih thuciamna a tungsak lo peuhmah a inn le a neihsa panin Pasian in singkhia ta hen. Hih bangin kisingkhia henla hawmsuak hen, ka ci hi. Tua ciangin a kikhawmte khempeuh in hi ta hen a ci uh a, Topa a phat uh hi. Tua hi a, a ciamsa bangun mite a gamta uh hi. Tua tham loin Judah gam a uk dingin hong kiseh hun a kipan kumpi Artaxerxes kum 20na pan a kum 32na dong kum 12 sung kei le ka beete in gam ukte ngah ngei ante ka ne kei uh hi. Keima hun ma-in a ukte in mite tungah van gikpi suan uh a, amaute tung panin nisimin an le lenggahzu ngun sekel 40 man a la uh hi. Amau nasemte nangawn mite tungah kiliansak lai uh hi. Ahi zongin Pasian ka zahtakna hangin tua bangin kei ka gamta kei hi. Hih kulh cianna ah kei mahmah in zong ka sem a, kei a dingin leitang bangmah ka la kei hi. Keima mite khempeuh nasem ding bekin tua lai-ah kisuttuah uh hi. Kim le pam a minam dangte kiang panin hong paite banah nisimin ka sabuai-ah an a ne thukhente le Jew mi a kihel in lengla 150 bang ka nei den hi. Nisimin inn sung an nek tawm ding a kibawl bawngtal khat le tuu limci guk ahi hi. Tua mah bangin ak zong kibawl a, ni sawm simin lenggahzu a ung tampipi in kihi hi. Tua zahin beitase le gam ukte ngah theih ahi an le tui ka kal kei hi. Bang hang hiam cih leh mite genthei lua hi. Pasian aw, hih mite a dingin ka bawlna khempeuh kei a dingin a hoih lamin hong phawk in. A Langte sawm simna a lian guk. Kongpite ah kongkhak ka bul nai lo uh hangin kulh kician khinna, kulh ka cian khinna uh le a vang khat zong a om nawn lohna thu Sanballat, Tobia, Arab mi Gesem le ka galdangte khempeuh un a zak uh ciangin Sanballat le Gesem zong Ono zaanglei sunga a om Hakkok-Firim khua ah pai-in amaute tawh thu a kikum dingin hong sam uh hi. Hih pen kei hong suksiat nopna uh ahi hi. Tua ahih ciangin kei zong amaute kiangah kamtaite ka sawl a, tulaitakin nasep thupi ka nei hi, kong pai thei kei ding hi. Kei hong pai leng kong pai sung ka om loh kal teng nasep kitawl nading hi, ka ci hi. Amaute in tua bangmahin li vei tak hong sam uh a, kei zong a li vei mahin tua bangin ka dawng kik hi. Tua bangmahin Sanballat in a nga veina hong sam a, tua tungtangin a kamtaipa in laikhak khat hong pia hi. A laikhak sungah minam dangte lakah a kigen Gesem in zong tua a kigen thu mah hi, ci a, a gen thu in, nang le Jew mite in kumpi le do ding na sawm uh a, tua thu hangin kulh na ciang uh hi. Tua banah nang mahmah zong kumpi na utna kigen lai hi. Judah gam in kumpi khat nei ta hi, ci-in nang kumpi na hihna thu Jerusalem ah a tangko dingin kamsangte pawlkhat a koih in zong hong kigen hi. Kumpipa in hih thu za pelmawh ding hi. Tua ahih ciangin thakhatin hong pai inla hih thu kikum ni, ci-in kigelh hi. Tua ciangin keimah in tua na gen bangin bangmah om lo hi. Tua bang thu pen nangma phuahtawm ahi hi, ci-in ka thuk hi. Kote in ka hanciamna uh khiamin nasep a kizawh loh nading deihna tawh amaute in kote hong lausak theih nading uh a hanciam uh ahi hi. Tua ahih ciangin ka hahkat semsem zaw uh hi. Mehetabel tapa Delaiah, a tapa Shemaiah a inn ah omcip ahih manin ni khat ama kiangah ka pai leh amah in Pasian inn sung siangtho munah kituahin biakinn kong kikalnilh ni. Bang hiam cih leh nang hong that dingin amaute hong pai uh a, zanin amaute in nang hong that ding uh hi, hong ci hi. Ahi hangin keimah in kei bang mite tai ding ahi hiam? Kei bang mite tai ding ahi hiam? Kei bang mite a suahtak nadingin biakinn sungah bu ding ahi hiam? Ka pai peuhmah kei ding hi, ka ci hi. Tua ciangin a thusim ka phawkkhia hi. Pasian in tua bang thu a gen dingin amah a sawl hi lo a, Tobia le Sanballat in tua bangin thu gen dingin golhguk a na pia na hi a, ama thugenna pen keima suksiat nopna ahi hi. Ama thugen bangin gamta in mawhna ka bawl theih nadingin keima hong lausak nadingin a kicial ahi hi. Tua bangin zui kha leng kei hong minsiasakin hong simmawh ding uh hi. Ka Pasian aw, amau sepnate hangin Tobia le Sanballat thei inla, keima lausak dingin a hanciam kamsangnu Noadia le kamsang dang khempeuh zong thei in. Elul kha ni 25 ni-in kulh kizo a, ni 52 sung hun bei hi. Ka galte un hih thu za-in ka kim uh a, minam dangte in a theih uh ciangin lamdang sa a, kote Pasian huhna tawh hih nasep kizo ahihna a phawk uh hi. Hih hun sung teng khempeuh Jew liante in Tobia kiangah lai tampi khak uh a, Tobia laikhakte zong amaute kiangah tung hi. Tobia pen Arah tapa Shekhaniah makpa hi a, ama tapa Jehohanan in Berekhia tapa Mesulam tanute khat tenpih ahih manin Judah gam sunga mi tampi amah tawh kipawl hi. Amaute in ama hoihnate zong keima zak ah hong gen uh a, keima sepna teng zong ama kiangah na puak uh hi. Tua hi a, Tobia in zong ka lau theih nadingin kei tungah lai tampi hong khak hi. Nehemiah in Jerusalem a uk ding seh. A lian 7. Kulh kiciang khinin kongkhakte ka bulh khin uh a, kongcingte, lasate le Levi mite a kiseh khit ciangin ka sanggampa Hanani le biakinn a uk Hananiah in a et dingin Jerusalem ka pia hi. Bang hiam cih leh Hananiah pen midang tampi sangin a citak zaw, Pasian a zahtak zaw khat ahi hi. Tua hi a, amaute tungah sun mateng Jerusalem kongpite hongsak kei un. Tua ciangin ni om lai mahin kongte khaksakin kalhsak un. Jerusalem khua sunga tengte lak panin khuacing dingte seh unla, pawlkhatte galvilna munah, pawlkhatte amau omna inn mai ciatah hongsak un, ka ci hi. Khuapi lianin zai a, ahi zongin a sungah mi tawm bek om a, innte a kilam om nai lo hi. Salciah kikte ciaptehna. Tua ciangin uliante, thukhente le mite a innkuankuan un ciapteh nading ka lungsim sungah Pasian in hong suaksak hi. Tua hi a, hong ciah kik masate khang ciaptehna laibu ka mu hi. Tua sungah a kigelh ka muhte, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a zawhna gam panin salin a lak mite sung panin hih mite pen Zerubbabel, Jeshua, Nehemiah, Mordecai, Bilsan, Misphereh, Bigvai, Nehum le Baanah te makaihna tawh Jerusalem le Judah gam sung amau khua ciatah a hong ciah kik ahi uh hi. Israel sung panin mi a phazah Parosh suante mi 2172 ahi hi. Shefatia suante mi 372 ahi hi. Arah suante mi 652 ahi hi. Pahath Moab-te beh sung panin Jeshua le Joab suante mi 2818 ahi hi. Elam suante mi 1254 ahi hi. Zattu suante mi 845 ahi hi. Zakkai suante mi 760 ahi hi. Binnai suante mi 648 ahi hi. Bebai suante mi 628 ahi hi. Azgad suante mi 2322 ahi hi. Adonikam suante mi 667 ahi hi. Bigvai suante mi 2067 ahi hi. Adin suante mi 655 ahi hi. Ether a kici Hezekiah suante mi 98 ahi hi. Hasum suante mi 328 ahi hi. Bezai suante mi 324 ahi hi. Harif suante mi 112 ahi hi. Gibeon suante mi 95 ahi hi. Bethlehem le Netopha khuami 188 ahi hi. Anathoth khuami 128 ahi hi. Beth Azmaveth khuami 42 ahi hi. Kiriath Jearim, Kephira le Beeroth khuami 743 ahi hi. Ramah le Geba khuami 621 ahi hi. Mikmas khuami 122 ahi hi. Bethel le Ai khuami 123 ahi hi. Nebo a dang khat khuami 52 ahi hi. Elam a dang khat suante 1254 ahi hi. Harim khuami 320 ahi hi. Jericho khuami 345 ahi hi. Lod, Hadid le Ono khuami 721 ahi hi. Senaa khuami 3930 ahi hi. Siampite sung panin Jeshuate beh panin Jedaiah suante 973 ahi hi. Immer suante mi 1052 ahi hi. Pashur suante mi 1247 ahi hi. Harim suante mi 1017 ahi uh hi. Levi mite sung panin Hodevahte beh panin Jeshua suante le Kadmiel suante 74 ahi hi. Lasate sung panin Asaph suante mi 148 ahi hi. Kongcingte nam sung panin Shallum suante, Ater suante, Talmon suante, Akkub suante, Hatita suante le Shobai suante mi 138 ahi uh hi. Biakinn nasemte sung panin a hong ciahkikte Ziha suante, Hasupha suante, Tabbaoth suante, Keros suante, Sia suante, Padon suante, Lebana suante, Hagaba suante, Shammai suante, Hanan suante, Giddel suante, Gakhar suante, Reaia suante, Rezin suante, Nekoda suante, Gazzam suante, Uzza suante, Paseah suante, Besai suante, Meonim suante, Nephusesim suante, Bakbuk suante, Hakupha suante, Harhur suante, Bazlith suante, Mehida suante, Harsa suante, Barkos suante, Sisera suante, Tema suante, Nezia suante le Hatipha suante ahi uh hi. Solomon nasemte suan le khakte sung panin Sotai suante, Sophereth suante, Perida suante, Jaala suante, Darkon suante, Giddel suante, Shefatia suante, Hattil suante, Pokereth Hazzebaim suante le Amon suante ahi uh hi. Biakinn nasemte le Solomon nasemte suan le khakte mi a vekpi-in 392 a pha uh hi. Tel-melah, Tel-harsha, Kerub, Addan le Immer khuate panin a hong ciahkik Israel mi hi napi-in amau beh le phung a kan thei lo mite, Delaiah suante, Tobiah suante le Nekoda suante mi 642 ahi uh hi. Siampite sung panin zong Hobaiah suante, Hakkoz suante, Barzillai suante, amah in Gilead mi Barzillai tanute khat tenpih in tua min tawh a kilo pah ahi uh hi. Hih mite in khang ciaptehna sungah a kiciapteh mite lakah amau min a zon uh hangin mu lo uh ahih manin amaute a siang loin se uh a, sianpi nasep semsak thei lo uh hi. Tua hi a, Urim le Thummim aisanna tawh aisan ding siampi khat a om matengin amaute in biakna an siangtho pente a nek loh nading uh gam ukpa in a gen hi. Mi a vekpi in 42,360 pha a, amaute nasem numei le pasal 7,337te kisim lo lai hi. Tua banah amaute in lasa numei le pasal 245 nei uh hi. Amau sakol 736, a la sakol uh 245, a kalau uh 435 le a late uh 6,720 a pha hi. Bel utang mi pawlkhat in nasep nadingin nate pia uh hi. Gam ukpa in van manpha koihna ah kham darik 1,000, kuanguk 50 le siampi puan 530 a pia hi. Tua ciangin bel utang pawlkhatte in van manpha koihna ah kham darik 25,000 ngun, maina 2,200 a pia uh hi. Tua ciangin midangte piakte pen kham darik 20,000 ngun, maina 2,000 le siampi puan 67 a ci hi hi. Tua ciangin siampite, Levi mite le mi pawlkhatte Jerusalem khua le a kima teng, Jerusalem khua le a kimah teng uh hi. Kongcingte, lasate, biakinn nasemte le Israel midangte amau khuapi ciatah a teng uh hi. Ezra in mite tungah thukham sim. A lian 8. Kha sagihna hong cin ciangin Israel mite amau khuapi ciatah teng khin uh hi. Tua ciangin tui kongpi mai tualpi ah mi khempeuh khe khat khai bangin hong kikhawm tuah diam hi. Tua ciangin Topa in Israel mite tungah a piak ahi Moses thukham laibu pen laitheipa Ezra in hong paipih nadingin a gen uh hi. Tua ciang a gen uh hi. Tua hi a, a kha sagihna a ni khat ni-in numei pasal le thuthei tel thei ding a kikhawm khempeuh mai-ah siampi Ezra in thukham laibu hong paipih hi. Tua ciangin amah in tui kongpi mai-ah a om tualpi lam maingatin zingsang tung a kipan sun ciang dong numei pasal le thu a tel thei ding mite zakin tua laibu sunga thute sim a, mi khempeuh in tua thukham laibu sunga thu kisimte limtakin a ngai uh hi. Tua ciangin thugenna dinga sing tawh kibawl tau tungah laitheipa Ezra dingto a, ama taklam pangah Mattithiah, Shema, Anaiah, Uriah, Hilkiah le Maaseiah ding uh a, a veilam pangah Pedaiah, Mishael, Malkhijah, Hasum, Hasbaddanah, Zekhariah le Meshullam a ding uh hi. Mi khempeuh sangin a sangzaw munah amah om ahih manin mi khempeuh muh theih dingin Ezra in a laibu a hong hi. A laibu a hon ciangin mi khempeuh a ding uh hi. Tua ciangin Ezra in a lian Pasian Topa thupha pia a, mi khempeuh in a khut uh lamto in, "Hita hen, hita hen," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin a lu uh kunin leilam maingatin Topa bia uh hi. Mite amau omna san ciatah om sungun mite in thukham a tel theih nadingun Levi mi Jeshua, Bani, Sherebiah, Jamin, Akkub, Shabbethai, Hodiah, Maaseiah, Kelita, Azariah, Jozabad, Hanan le Pelaiah te in a khiatna a gen uh hi. Amaute in Pasian thukham laibu sung panin a kitel takin sim uh a, a cihnopna a kitelin gen uh a, tua a kisim thute a tel nadingun a hilh uh hi. A tel nadingun a hilh uh hi. Tua ciangin a gam ukpa Nehemiah laitheipa lah ahi-in siampi lah ahi Ezra le mite a hilh Levi mite in amaute khempeuh kiangah, "Tuni pen Topa note Pasian adingin biakna ni siangtho ahi hi. A kap a mau om kei un," a ci hi. Bang hiam cih leh thukham kammalte a zak uh ciangin mi khempeuh kap uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "Tu-in ciah un, an lim tui lim ne-in tha dim unla, a nei zo lote zong va kholh un. Bang hang hiam cih leh i Topa adingin tuni pen biakna ni siangtho ni ahi hi. Dah kei un. Bang hang hiam cih leh Topa hong piak lungdamna in note hong thahatsak ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Levi mite in mite gamdaisak a, daitakin om un. Bang hang hiam cih leh tuni pen biakna ni siangtho ni ahi hi. Dah kei un, a ci uh hi. Tua ahih ciangin mi khempeuh an ne tui dawnin midangte a kholh ding le lungdam a om dingin a ciah uh hi. Bang hiam cih leh amaute tungah a kigen thute amaute in a theitel uh hi. A ni nih ni-in thukham sin dingin siampite le Levi mite tawh bel lutang khempeuh laitheipa Ezra kiangah hong kikhawm uh hi. Tua ciangin a kha sagihna pawi hun sungin sawlbuk sungah Israel mite om nading thu le amaute in a khuapi khempeuh uh le Jerusalem ah tangko in a kigensa bangin sawlbuk lam nadingin gamlakah pai unla, olive hiangte, gamlak olive hiangte, muising hiangte le a tehtam singhiang dangte va sat un, ci-in a gen ding uh Moses tungtawnin Topa in a thupiakna pen thukham sungah a kigelh lam a mu uh hi. Tua ahih manin, tua ahih ciangin mite kuankhia-in tua singhiangte hong pua-in amau inn khumzang ciat le a inn tual uh le Pasian biakinn tual, Tui kongpi tual le Ephraim kongpi tualah sawlbuk a lam uh hi. Tua hi-a sangsuahna panin a hong ciah kik a kikhawm mite khempeuh in sawlbuk lamin tuate sungah om uh hi. Bang hiam cih leh Nun tapa Joshua hun a kipanin tua ni dongin Israel mite in tua bangin hih ngei lo uh hi. Tua hi-a amaute lungdam mahmah uh hi. Tua hi-a a kipat ni a kipan a bei ni dong Ezra in nisimin Pasian thukham laibu a simkhia hi. Amaute in ni sagih sung tua pawi kham uh a, a ngeina om bangin a ni giat ni-in pawi khupna thupi kikhopna khat a om hi. Israel-te mawhna. Ezra pulakna. A lian 9. Tua kha mah a ni 24 ni-in an tang dingin Israel mite kikhawm uh a, puanhampi silhin a lu tung uh ah lei kibuak uh hi. Tua hi-a gamdang mi khempeuh panin Israel mite tuam a mu a, amaute in dinsa-in amau khelhnate le a pu a pate uh mawhnate a pulak uh hi. Tua ciangin amau omna mun ciat uh ah dingin Topa amau Pasian thukham laibu nai thum sung sim uh a, a dang nai thum sung amaute in mawhna pulakin Topa a Pasian uh zahtakna a bawl uh hi. Levi mite kah leitungah Jeshua, Bani, Kadmiel, Shebaniah, Bunni, Sherebiah, Bani le Kenani ding uh a, Topa amaute Pasian tungah nakpitakin kiko uh hi. Tua ciangin Levi mi Jeshua, Kadmiel, Bani, Hashabneiah, Sherebiah, Hodiah, Shebaniah le Pethahiah-te in, "Ding un, Topa na Pasian uh phat unla, a tawntung pan a tawntung dongin a minthang na min in thupha ngah a, thupha khempeuh le phatna dang khempeuh sangin a sangzaw hi. Nang bek Topa na hi hi. Nangmah in a sang pen vantung le vana om khempeuh, leitung le a tunga om khempeuh le tuipi le a sunga om khempeuh na bawl hi. Nangmah in tuate khempeuh na omsak a, vantung mihonpi in nang hong bia uh hi. Nang pen Abraham teelin Khalde gam Ur khuapi panin paikhiatpih in Abraham min a phuak Pasian Topa na hi hi. Nangmah tungah amah cihtakna na mu a, Kanaan mite gam, Hit mite gam, Amor mite gam, Periz mite gam le Girgash mite gam amah le a suan le khakte tungah piak dingin ama tungah thuciamna khat na bawl hi. Nang thuman na hih manin na thuciamna na tungsak hi. Nangmah in Egypt gam sunga ka pu ka pate uh gimna mu-in San Tuipi ah hong kikona uh na za a, amaute in ka pu ka pate uh kihihsakna tawh a hihgawpna thei na hih manin Faro le a nasemte le a gam mi khempeuh langpangin lim le na lamdang na bawl hi. Tua hi a, tuni dongin a kip minphatna khat nangma adingin na ngah hi. Amaute mai-ah tuipi phelkham na hih manin tuipi laizang leikeu tungah amaute paisuak uh a, ahi zongin tuihual sunga suanglot bangin tuithukna sungah amau a delhte na lawn hi. Sunin meikhuam khat tawh amaute lam na lakah amau lampaina khuavak a vaksak dingin, sunin meikhuam khat tawh amaute lam na lakah amau lampaina khua a vaksak dingin, zanin meikhuam khat tawh lam na lak hi. Sinai mual tungah kumsukin vantung panin amaute hopih in amaute tungah a man thukhenna, thukham taktak, a hoih ngeinate le thupiaknate na pia a, na nasempa Moses tungtawnin amaute tungah Sabbath siangtho na theisak a, thupiaknate, ngeinate le thukhamte na pia hi. A gilkialna uh a vahsak dingin vantung panin an na pia a, a dangtakna uh a phasak dingin suangpi panin tui na pulsak a, amaute tungah piak dingin na kiciamsa gamah lutin a luah nadingun amaute na sawl hi. Ahi zongin kote pute pate kihihsakin lungkham uh a, na thupiaknate mang lo uh hi. Amaute in thu mang nuam lo uh a, amaute lakah na bawl na lamdangte ngaihsun kha lo uh hi. Amaute lungkhauh ni lo uh a, a salsuahna uh Egypt ah a pai kik dingin makai khat seh uh hi. Egypt ah a paipih kik dingin makai khat seh uh hi. Ahi zongin nang pen mawhna a maisak nuam dikin hehpihna a nei, lungduai in itna kip a nei Pasian na hi a, amaute na nusia tuan kei hi. Amaute in a kisung bawngno khat amau ma adingin bawlin, hih pen Egypt panin note a hong paikhiatpih na Pasian uh hi, ahi hi, ci-in gendai mawhna lianpi a bawl uh ciangin zong nang in na hehpih mahmah manin amaute gamlakah na nusia kei hi. Sunin lam a lak meikhuam in amaute nusia lo a, zanin a pai nading uh lampi a vaksak dingin meikhuam in zong amaute nusia lo hi. Amaute hoihtakin thu na hilh a, na manna an zong amaute kiang panin na la kik kei a, a dangtakna uh a phasak dingin tui na pia hi. Kum 40 tawntung gamlakah amaute na vak a, amaute in bangmah tangsapna nei lo uh hi. A puante uh zong sia lo a, a khe uh zong bawk beek lo hi. Nangmah in amaute tungah kumpi gamte le mite na pia a, tuate pen gal sung van ngah dingin na piak ahi hi. Tua hi ciangin amaute in Heshbon kumpipa Sihon gam le Bashan kumpipa Og gam luah uh hi. Nangmah in amau suan le khakte vana aksi zah in simzawh loin na tamsak a, a pu a pate un a luah dingin na piak dingin na ciamsa gamah amaute na paipih hi. A suan a khakte uh tua gamah lutin a lak uh ciangin amau mai-ah tua gama teng Kanaan mite na nuaisiah a, a ut bangbang un a bawl dingun a kumpite le a mite amau khut sungah na pia hi. Tua hi-a amaute in kulh nei khuapite le gam hoihte la uh a, na hoih tampi tawh a kidim innte, suang kikhuak tuivemte, lenggui lote, olive lote le nektheih singgah kung tampi a luah uh hi. Amaute in tuate ne-in gilvah in thau uh a, nangma hoihna hangin nuamsa mahmah uh hi. Ahi zongin amaute in diamnopna lungsim nei-in nang hong lehdo uh hi. Amaute in na thukham nungngat uh a, nangma lamah hong ciah kik nadingun amaute a hilh na kamsangte that uh a, amaute in gendai mawhna lianpi bawl uh hi. Hih thu hangin a galte uh khut sungah amaute na ap a, a galte un amaute hih gawpgawp uh hi. Ahi zongin amau a kihih gawpgawp uh hun ciangin nang tungah hong ko uh a, nangmah in vantung panin na za a, na hehpihna lianpi tawh amau galte kiang panin amaute a honkhia ding honkhiate na puak hi. Ahi zongin a tawldam khit uh ciangin nangma muhna ah a sia gamta zel uh a, nangmah in amau galte khut sungah amaute na nusia a, a galte un amau a uk gawp uh hi. Ahi zongin amaute in nang tungah huhna hong nget uh ciangin vantung panin amau ngetna za-in na hehpihna tawh amaute tamveipi na honkhia hi. Tua hi-a na thukham lamah amaute hong kihei kik nading limtakin na hilh a, ahi zongin amaute kihisakin na thupiaknate don lo uh hi. A zuite tungah nuntakna a pia thei ahi na ngeina kip tungah amaute khial uh hi. Lungkhauh in phengphi in amaute kiheikhia uh a, thu mang nuam lo uh hi. Kum tampi sung lungduaina tawh amaute na thuak a, na kamsangte tungtawnin amaute na hilh hi. Ahi zongin amaute in ngai nuam lo uh hi. Tua hi ciangin gamdang mite khut sungah amaute na pia hi. Ahi ta zongin na hehpihna lian hangin amaute beisak loin zong na nusia kei hi. Bang hiam cih leh dikna le hehpihna a nei na hi hi. Tua ahih ciangin tu-in a lian a vanglian a kihtak khoi thuciamna kiptakin a len kote Topa Pasian aw, a len kote Pasian aw, Assyria kumpite hun a kipan tuni dongin ka kumpite uh, ka uliante uh, ka siampite uh, ka sanggamte uh, ka pu ka pate uh le ko mi khempeuh tungah hong tung gimnate hong neu ngaihsut kei in. Kote tungah hong tungsa thu khempeuh ah nang a thutang na hi a, nang cihtakin a om na hi a, kote a khial gamtat kha ka hi uh hi. Ka kumpite uh, ka uliante uh, ka siampite uh le ka pu ka pate un nangma thukham zui lo uh a, amaute tungah na piak ahi na thupiaknate le na hilhkholhnate zong don lo uh hi. Amaute tungah na piak gamzai leihoih ah omin amaute tungah na piak hauhna lianpi tawh nuamsa in amau kumpite khutnuai ah a om laitak nangawn un amaute in nangma na hong sem lo uh a, a gamtat hoih lote uh nusia lo uh hi. Tu-in kote sal ka hi uh a, ka pu ka pate un a leitang pan a piangte ne-in a na hoih khempeuhte nuamtakin a ngah nadingun na piak gam hih lai munah kote sal ka hi ta uh hi. Tu-in leitang tunga piang khempeuh pen kote mawhna hangin kote tungah nong koih kumpite tungah tung ta hi. Tua kumpite in kote tungah thu hong nei-in ka ganhingte uh a ut ut un hong hihsak uh a, kote lungkham mahmah in ka om uh hi, ci un, a ci uh hi. Thukham zui dingin mite kiciam. Hih thute khempeuh hangin a kip thuciamna khat bawl inla in ka gelh uh a, ka uliante uh, ka Levi mite uh le ka siampite un zong tua lai tungah a min uh a gelh uh hi. A lian 10. Tua lai tungah a min a gelh masa mite a masa pen Hilkiah tapa gam ukpa Nehemiah hi a, tua ciangin Zedekiah in zom hi. Tua ciangin siampite Seraiah, Azariah, Jeremiah, Pashur, Amariah, Malkhijah, Hattush, Shebaniah, Maluk, Harim, Meremoth, Obadiah, Daniel, Ginnethon, Baruk, Meshullam, Abia, Mijamin, Maaziah, Bigvai le Shemaiah in gelh uh hi. Levi mite Ezaniah tapa Jeshua, Henadad te beh Binnui, Kadmiel, Shebaniah, Hodiah, Kelita, Pelaiah, Hanan, Mika, Rehob, Hashabiah, Zakkur, Sherebiah, Shebaniah, Hodiah, Bani le Beninu ahi uh hi. Ukpite Parosh, Pahamoab, Elam, Zattu, Bani, Bunni, Azgad, Bebai, Adonijah, Bigvai, Adin, Ether, Hezekiah, Azzur, Hodiah, Hashum, Bezai, Hariph, Anathoth, Nebai, Magpiash, Meshullam, Hazir, Meshezabel, Zadok, Jaddua, Pethahiah, Hanan, Anaiah, Hoshea, Hananiah, Hasshub, Hallohesh, Pilha, Sobek, Rehum, Hashabnah, Maaseiah, Ahijah, Hanan, Anan, Maluk, Harim le Baanah te ahi uh hi. Om lai Israel mite, siampite, Levi mite, kongcingte, lasate, biakinn nasemte, a zite, a tapate le a tanute thu tel theihna a nei Pasian thukham hangin gamdang mite panin a tuam om mi khempeuh in a sanggam uh ahi amau makaite pawmin Pasian nasem Moses in a piak Pasian thukham zui-in eite Topa ahi Topa thupiakna khempeuh ama ngeinate le ama thukhamte a zuih nading uh kiciamna a bawl uh hi. Gamdang mite tungah i tanute i kha kei dinga, i tapate zi dingin zong i la kei ding hi. Hih mite in Sabbath ni-in van ahi a, an ahi zongin hong zuak le Sabbath ni le ni siangtho khat peuhpeuh ni-in i lei kei ding hi. Kum sagihna a an piangte nusia-in tua kumin leiba khempeuh i maisak ding hi. Eite Pasian biakinn a nasep nading ahi ompihna anlum a manmanin an tawh biakna A manmanin meihal biakna, Sabbath ni khadet ni a kiseh pawite biakna letsongte le Israel mite tangin a kibawlsak ahi kilemna bawl nadingin mawhna hanga biaknate le Israel Pasian aw biaknate le i Pasian biakna ah sep ding a kisam dangte khempeuh ah zat dingin kum simin sekel khat seh thum ah khat piak dingin ka kiciam uh hi. Tua ciangin thukham sunga a kigelh bangin a kiseh hunin a kumkumin Topa eite Pasian biakna tau tungah cih dingin beh a banbanin i Pasian biakinn sungah sing a kitut nadingin siampite, Levi mite le ko mi vekpite in singpua ding sehna ai ka san uh hi. Leitang panin a piang anpalte le singgah kungte panin a gah masa khempeuh a kumkumin Topa biakinn ah puak ding ka kiciam uh hi. Thukham sunga kigelh mah bangin i Pasian biakinn ah a om i Pasian biakinn sungah na a sem siampite kiangah zong tapa upa pente le bawngtal tacilte, bawngte tacilte le ganhonte tacilte le tuuhonte tacilte paipih ding le an nellum mek masak pen siampite tungah puak ding le gah nei sing khempeuh panin a gah masa sathau le lenggah zu thakte khempeuh i Pasian biakinn sung van koihna ah puak ding le lo khawnna khuaneute khempeuh ah sawm ah khat a kaikhawmte pen Levi mite ahih manin leitang panin sawm ah khat khempeuh Levi mite kiangah puak ding ka kiciam uh hi. Levi mite in sawm ah khat a khop uh ciangin Aaron suan siampite tawh hihkhawm ding uh hi. Tua ciangin Levi mite in i Pasian biakinn sunga van koihna a kilawm mun inn deihte ah sawm ah khat a ngah uh sung pan sawm ah khat puak sawn ding uh hi. Bang hiam cih leh biakinn um le belte a kikoihna inn deihte le na a sem siampite, kongcingte le lasate a giahna inn deihte ah Israel mite le Levi mite in a kipia ante lenggah zu le sathaute a paipih ding uh ahi hi. Eite Pasian biakinn kin loin a om, i om kei ding hi. Jerusalem ah a tengte. A lian 11. Tua ciangin Jerusalem ah mi makaite teng uh hi. Tua lo midang teng amau lak pan mi sawm ah khat khuapi siangtho Jerusalem ah a teng ding aisatna tawh kiteel. Uh a, a om lai mi sawm ah kuate ahih leh khuapi dangte ah om uh hi. Tua hi a, sawl loin Jerusalem ah amau thu in a teng tawm nuam khempeuhte mipi in pakta uh hi. Hih a nuai-ate pen Jerusalem ah a teng a uk sawn ukpite ahi uh hi. Ahi zongin Judah khuapi dangte ah Israel midangte, siampite, Levi mite, biakinn nasemte le Solomon nasemte suan le khakte teng uh a, amau neihsa amau khuapi ciat ah teng uh hi. Judah minam le Benjamin minam sung panin mi pawlkhat zong Jerusalem ah teng uh hi. Judah minam sung panin Perez suan Mahalalel a tapa Shephatiah a tapa Amaria a tapa Zekhariah a tapa Uzziah a tapa Athaiah suante le Shelah suan Zekhariah a tapa Joiarib a tapa Jedaiah a tapa Hazaiah a tapa Kolhozet a tapa Baruk a tapa Maaseiah suante ahi uh hi. Jerusalem ah a teng Perez suante khempeuh galhang mi 468 a pha uh hi. Benjamin minam sung panin Jesaiah a tapa Ithiel a tapa Maaseiah a tapa Kolaiah a tapa Pedaiah a tapa Joed a tapa Mesullam a tapa Sallu suante le Abel Gabbai le Salai hi uh a, mi 928 pha uh hi. Zikri tapa Joel pen amau mapi hi a, Hassenuah tapa Judah pen khuapi uk a nihna pa ahi hi. Siampite sung panin Pasian biakinn a uk Ahitub tapa Meraiot, a tapa Zadok, a tapa Mesulam, a tapa Hilkiah, a tapa Seraiah, a tapa Joiarib, a tapa Jedaiah le Jakhin le inn nasep a sem a behte hi uh a, mi 822 pha uh hi. Tua ciangin Malkhijah tapa Pashur, a tapa Zekhariah, a tapa Amzi, a tapa Phelaliah, a tapa Jehoram, a tapa Adaiah le beh lutang ahi a beh dangte hi a, mi 242 pha uh hi. Tua ciangin Immer tapa Meshillemoth, a tapa Azai, a tapa Azarel, a tapa Maasai le a thahat a vanglian a behte hi a, mi 128 pha uh a, Haggedolim tapa Zabdiel pen amau mi mapi ahi hi. Levi mite sung panin Bunni tapa Hashabiah, a tapa Zakhrikam, a tapa Hasub, a tapa Shemaiah le Pasian biakinn pualam nasep a uk Levi mite ukpite ahi Shabbethai, Jozabad le lungdam koh thungetna patkhiat dinga makai Asaph, a tapa Zabdi, a tapa Mika, a tapa Mattaniah le a sanggamte lakah a nihna ahi Bakbukiah le Jeduthun tapa Galal, a tapa Shammua, a tapa Abda suante bek ahi uh hi. Khuapi siangtho sungah Levi mi a om khempeuh mi 284 a pha uh hi. Kongcingte panin Akkub, Talmon le a behte hi uh a, mi 172 pha uh hi. Om lai Israelte a siampite le Levi mite ahih leh Judah khuapi dangte ah amau luah leitang ciatah teng uh hi. Ahi zongin biakinn nasemte ahih leh Ophel mualbo ah teng uh a, Ziha le Gispa in amaute a uk uh hi. Jerusalem a Levi mite ukin Pasian biakinn nasepna a vanpa pen Mika tapa Mattaniah, a tapa Hashabiah, a tapa Bani, a tapa Uzi hi a, amah pen lasa Asaph suante sung pan ahi hi. Tuate beh in kumpipa thupiakna tawh na sem uh a, tua lasate in nisimin na a sep ding uh kisam hi. Tua ciangin Judah tapa Zerah, a tapa Meshezabel, a tapa Pethahiah pen mite tawh kisai zum thu khempeuh ah kumpipa zat pen ahi hi. Jerusalem pualamah tenna khuaneute le a kima lote tawh kisai-in mi pawlkhatte tenna pen Kiriath Arba le a khuaneute, Dibon le a khuaneute, Jekabzeel le a khuaneute, Jeshua, Moladah, Beth-pelet, Hazar-sual, Beersheba le a khuaneute, Ziklag, Mekhona le a khuaneute, En-rimmon, Zorah, Jarmuth, Janoah, Adullam le a khuaneute, Lakhis le a lote le Azekah le a khuaneute ahi hi. Tua hi a, amaute pen Beersheba panin Hinnom kuam dongah teng uh hi. Tua ciangin Geba, Mikmas, Aija, Bethel le a khuaneute, Anathoth, Nob, Anania, Hazor, Ramah, Gittaim, Hadid, Zeboim, Neballat, Lod, Ono le Ge-harashim khuate ah Benjamin mite teng uh hi. Tua ciangin Judah gam a Levi mite pawlkhat Benjamin gamah kigawm hi. Siampite le Levi mite. Lian 12. Shealtiel tapa Zerubbabel le Jeshua tawh a hong ciah kik siampite le Levi mite. Siampite Seraiah, Jeremiah, Ezra, Amaria, Maluk, Hattus, Shekaniah, Rehum, Meremoth, Iddo, Ginnethoi, Abijah, Mijamin, Maadia, Bilga, Shemaiah, Joiarib, Jedaiah, Sallu, Amok, Hilkiah le Jedaiah te ahi uh hi. Hihte pen Jeshua hun lai-in siampite le a sanggamte uh lakah a ukpite ahi uh hi. Levi mite: Jeshua, Binnui, Kadmiel, Sherebiah, Judah le Mattaniah ahi a, Mattaniah in a sanggamte tawh lungdam kohna late a uk hi. Tua ciangin a sanggamte uh Bakbukiah le Unno in amaute tawh kigalsa-in omin a dawng uh hi. Tua hi a, Jeshua pen Joiakim pa, Joiakim pen Eliasib pa, Eliasib pen Jehoiada pa, Jehoiada pen Jonathan pa, Jonathan pen Jaddua pa ahi hi. Tua ciangin Jehoiakim hun lai-in beh lutang ahi siampite Seraiah suante sung panin Meraiah, Jeremiah suante sung panin Hananiah, Ezra suante sung panin Mesullam, Amaria suante sung panin Jehohanan, Malukhi suante sung panin Jonathan, Shebania suante sung panin Joseph, Harim suante sung panin Adda, Maria suante sung panin Helkai, Iddo suante sung panin Zekhariah, Ginnethon suante sung panin Mesulam, Abijah suante sung panin Zikhri, Miniamin suante sung panin Moadia suante sung panin Piltai, Bilga suante sung panin Sammua, Shemaiah suante sung panin Jehonathan, Joiarib suante sung panin Mattenai, Jedaiah suante sung panin Uzzi, Sallai suante sung panin Kallai, Amok suante sung panin Eber, Hilkiah suante sung panin Hashabiah, Jedaiah suante sung panin Nethaneel ahi uh hi. Eliashib, Jehoiada, Johanan le Jaddua-te hun lai-a a beh lutangte le siampite ahih leh Persia kumpipa Darius hun ciang dong khang tangthu laibu sungah kiciamteh hi. Levi mite beh sung panin beh lutangte pen Eliashib tupa Johanan hun ciang dong khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Levi mi ukpite Hashabiah, Sherebiah, Jeshua, Binnui le Kadmiel ahi uh a, Pasian mi David thupiakna bangin a banbanin phatna la a sa ding le lungdamna a ko dingin a sanggamte uh tawh na a sem ding uh ahi hi. Mattaniah, Bakbukiah, Obadiah, Mesulam, Talmon le Akkub-te pen van koihna kongpite a cing kongcingte ahi uh hi. Hih pen Jozadak tapa Jeshua a tapa Jehoiakim hun le gam ukpa Nehemiah le siampi hi-in lai theipa zong ahi Ezra-te hun lai-a vaihawmna ahi hi. Kulhpi apna. Tua ciangin amaute in daltawte, hap lasaknate le laiza lasaknate tawh lungdam ko-in la sa-in lungdamna tawh kulhpi apna bawl dingin Jerusalem ah hong pai theih nadingun Levi mite omna khempeuh uh ah a zong uh hi. Tua hi a, Jerusalem kim le Netopha mite khuaneute panin Levi mi lasate hong kikaikhawm uh hi. Beth Gilgal khua le Geba kimnai le Beth Azmaveth khua panin zong hong pai uh hi. Bang hang hiam cih leh lasate pawl in Jerusalem kima amau a dingin khuaneute sat uh hi. Tua ciangin siampite le Levi mite amau mah kisiansuah tawm uh a, tua khit ciangin mite le kongpite le kulhpi a siansuah uh hi. Tua ciangin khuapi kulh zangah Judah mi uliante ka paipih a, lampai kawmin lungdamna a ko dingin pawl lian nih ka seh hi. Kulhzang panin pawlkhatte taklam manawh in nih in kongpi lamah a pai uh hi. Tuate nungah Hosea le Judah uliante kimkhat le Azaria, Ezra, Mesulam, Judah, Benjamin, Shemaiah le Jeremiah, a siampi pawlkhat, Asaph a tapa Zakur a tapa Micaiah a tapa Mattaniah a tapa Shemaiah a tapa Jonathan a tapa Zekhariah le ama behte Shemaiah, Azarel, Gilalai, Mai, Nethanel, Judah le Hanani-te Pasian mi David lasaknate tawh pai uh a, amau tuate lakah lai theipa Ezra masa hi. Tu-in ah kongpi panin kulh kahtohna David khuapi kahlei-ah paito in David inn khengin nisuahna lam manawh in tui kongpi dongah pai uh hi. Lungdamna a ko a pawl dang khat pen veilam manawh in pai uh a, mi a kimkhat tawh amaute ka zui hi. Kulh tungah pai-in meikhuk tausang pan kulh zai ah, tua panin Ephraim kongpi, tua ciangin Jeshanah kongpi, tua ciangin Ngasa kongpi, tua ciangin Hananel tausang, tua ciangin Zakhat tausang, tua ciangin Tuu kongpi ah pai uh a, tua ciangin Thong kongpi ah khawl uh hi. Tua hi a, lungdamna a ko hih pawl nihte Pasian biakinn hong tung uh a, a uliante pawlkhat le kei ka omkhawm uh hi. Tua ciangin siampi Eliakim, Maaseiah, Miniamin, Micaiah, Elioenai, Zekhariah le Hananiah te a pengkulte uh tawh om uh a, Maaseiah, Shemaiah, Eleazar, Uzzi, Jehohanan, Malkhijah, Elam le Ezer zong a om uh hi. Tua hi a, Jezrahiah makai-in lasate in la sa uh hi. Pasian in nakpi takin amaute lungdamsak ahih manin amaute in tua ni-in biakpiakna lian tampi pia-in lungdam uh a, numei naupangte zong lungdam uh hi. Tua hi a, Jerusalem khua sunga lungdamna awging gamlapi pek pan nangawnin kiza hi. Siampite le Levi mite kivak nading. Tua ciangin khuapite kim ah lo omte panin a golna le a neuna tawh kizui-in siampite le Levi mite adingin thukham sunga om bangin a kaihkhop ding uh a kipiaknate, anpalte le sawma khatte a koih nading uh van koihna innte a uk dingin mi kiseh hi. Bang hang hiam cih leh siampite le Levi mite nasepna hangin Judah mi khempeuh lungdam mahmah uh hi. Tua hi a, David le a tapa Solomon thupiakna tawh kizui-in lasate le kongkingte mah bangin amaute in amau Pasian nasepte le siansuah nasep a sem uh hi. Bang hang hiam cih leh David hun lai-in lasate a ukpi le phatna le lungdam kohna a makai-in Asaph om hi. Zerubbabel le Nehemiah hun lai-in Israel mite khempeuh in lasate le kongcingte adingin a nisim tan uh pia uh a, amaute in Levi mite ading tuam koih uh hi. Tua ciangin Levi mite in Aaron suante adingin tuam koih sawn leuleu uh hi. Lian 13. Nehemiah puahphatte. Tua ciangin amaute in mipi zakin Moses laibute sim uh a, Pasian mite kikhopna ah Ammon mi le Moab mite a kihel ngei loh nading thu kiphawkkhia hi. Bang hiam cih leh amaute in an le tui tawh Israel mite na dawn lo uh a, amaute a samsia dingin Balaam cial zawsop uh hi. Ahi zongin i Pasian in tua samsiatna thupha in hong heisak hi. Mite in hih thukham a zak uh ciangin Israel mite lak panin gamdang suan peuhmah khenkhia uh hi. Ahi zongin tua hun ma-in i Pasian biakinn sunga van koihna inn deite a uk dingin a kiseh Tobiah tawh a kimeltheih siampi Eliasib in Levi mite, lasate le kongcingte tungah piak dingin a kisawl an tawh biakna paknamtui, um le belte sawma khat a kipia an, lenggahzu le sathau le siampite adingin a kipianate a koihna ngei-ah uh inn dei lianpi khat Tobiah adingin bawlsak hi. Babylon kumpipa Artaxerxes in a uk kum 32na kumin ama kiangah pai ka hih manin hih thu a pian laitakin Jerusalem ah ka om kei hi. Tawlkhat khit ciangin kumpipa kiangah a khuan ka ngen a, Jerusalem ah ka ciah kik hi. Tua ciangin Tobiah adingin Pasian biakinn huang sungah inn dei khat a vaihawm sakna thu Eliasib gamtat hoih lohna ka phawkkhia hi. Hih thu ah lungkim het lo ka hih manin inn dei sung panin Tobiah vanteng ka lawnkhia hi. Tua ciangin tua inn dei a siansak nading uh le Pasian biakinn a um le belte an tawh biakna le paknamtui a koih kik nading uh thu ka pia hi. Levi mite ngah dingte amau tungah kipia lo ahih manin Levi mite le lasate in a nasep ngeite uh nusia in a lote uh ah na a sepna uh zong ka phawkkhia hi. Tua ahih ciangin uliante tungah ka lungkim kei a, bang hangin Pasian biakinn kinusia cip ahi hiam ka ci hi. Tua hi a, amaute kaikhawm kikin amau sepna ngei mun ciatah ka pangsak kik hi. Tua ciangin Judah mite khempeuh in an, lenggahzu le sathau sung pan sawma khat hong paipih in van koihna innte ah hong tun uh hi. Tua ciangin tua van koihna innte a kem dingin siampi Shelemiah, laithei Zadok le Levi mi Pedaiah le amaute a huh dingin Mattaniah tapa Zakur a tapa Hanan ka seh hi. Bang hang hiam cih leh amaute mi muanhuai ahi uh hi. Amau nasep pen a sanggamte uh tungah amau tanciat uh a hawmkhia ding uh ahi hi. Ka Pasian aw, hih thu tawh kisai-in kei hong phawk inla, ka Pasian biakinn le a nasep nadingin ka sepsa gamtat hoihte maimangsak kei in. Tua hun lai-in Judah gam sungah mite in Sabbath ni-in lenggah sukin a khawhsate uh khawmin late tungah suanin lenggah thei le van namkim Sabbath ni-in Jerusalem ah hong puakna ka mu hi. Tua ni-in na a zuakna uh hangin ka lungkim lohna amaute tungah ka gen hi. Jerusalem khua sunga teng Tyre khuamite in zong ngasa le van namkim hong paipih in Judah mite tung le Jerusalem khua sungah Sabbath ni-in zuak uh hi. Tua ciangin Judah uliante tungah lungkim loin amaute kiangah, bang hangin hih bangin hoih lohna gamta-in Sabbath ni ninsak ngam na hi uh hiam? Na pu na pate uh tua bang tekin a gamtat manin eite tung le hih khuapi tungah hih bang siatna khempeuh hong tung hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in note in Sabbath ni nitsakna tawh Israel tungah hehna tamzaw na tungsak uh hi ka ci hi. Tua hi a, Sabbath ni ding khuamial ciangin kongpite a kikhak nading ka sawl a, Sabbath bei khit matengin, Sabbath bei khit mateng a kihon loh nadingin thu ka pia hi. Tua ciangin Sabbath ni-in khua sungah van hong kilutpih loh nadingin kongpite a cing dingin ka nasemte pawlkhat ka koih hi. Tua ahih manin sumbukte le na nam tuamtuam a zuakte khatvei nihvei khawng Jerusalem khua pua lamah giak uh hi. Ahi zongin amaute hilhkholhin amaute kiangah, bang hangin kulh gei-ah giak na hi uh hiam? Nong giah kik uh leh note tungah thu kong bawl ding hi ka ci hi. Tua hun a kipanin Sabbath ni-in amaute hong pai nawn lo. Amaute hong pai nawn lo uh hi. Tua ciangin Sabbath ni a siangtho-in a omsak theih nadingun amaute kisiansuah tawmin kongpite hong cin nadingun Levi mite ka sawl hi. Ka Pasian aw, hih thu ah zong hong phawk in, na itna tawh kizui-in siatna panin kei hong pengsak in. Tua hun lai mahin zong Judah mite in Ashdod numei, Ammon numei le Moab numeite a tengpihna le a tate uh kimkhatin Ashdod kampau a zatna le Judah kampau zang thei loin amau pau ciat bek a zat theihna thu ka mukhia hi. Amaute taigawpin ka samsia a, pawlkhat satin a sam uh ka bawhsak gawp hi. Tua ciangin Pasian min tawh amaute ka kiciamsak a, note in amau tapate zi dingin na tanute uh na pia kei ding uh a, na tapate uh zi ding ahi a, nomau zi dingin ahi zongin amaute tanu na la kei ding uh hi. Israel kumpipa Solomon zong tua bang numeite hangin khial hi lo ahi hiam? Minam tampite lakah amah tawh kibang kumpi khat zong om lo a, ama Pasian in amah itin Israel khempeuh tungah kumpi in amah koih hi. Ahi ta zongin gamtang numeite in amah nangawn khialsak zo hi. Tua ahih ciangin Solomon aw, nangma gamtatnate hong zui in, gamtang numeite pihna tawh hih siatna lian khempeuh gamta in i Pasian tungah hong zuautat ding ka hi uh hiam, ka cisak hi. Siampi lian penpa Eliasib tapa Jehoiada tapate khat pen Horonaim khuami Sanballat makpa na hi hi. Tua ahih manin keima kiang panin amah ka hawlkhia hi. Ka Pasian aw, amaute in siampi nasepna le siampite le Levi mite thuciamna siasak uh ahih manin amaute thei ta in. Tua bangin gamdang tawh a kizom nate khempeuh panin amaute ka siangsak a, siampite le Levi mite a nasep ngei mah uh ah ka semsak kik hi. Tua ciangin a kiseh hunin zat dingin ci ding sing tawh biakna le anpal tawh biakna ding ka vaihawmsak hi. Ka Pasian aw, a hoih lamin kei hong phawk in. Nehemiah sung zo.